Hello, Minglava, Adobe Pagemaker 7.0 tema, character specifications and jungle lila ma pipara. I use on Nore, Bachilla, Nangan is our name. Magala Belema di Gonjaro. Become characters, right? Phóng character, nó phóng character đi còn lấy đi. Phóng một đôi này không mà nên sửa đi cái này đôi là nó tại character control chỉ có này lại bọn nó character đi mà đấy đôi là đấy. Nè normal, nè normal từ từ bên nè, tôi normal anh nói em là normal, bông mẹ bọn nó. Nó ra gì thà đấy, đã ra rồi nó mới gì thà đấy. Cái bố lâu chuyện này xuyên rồi đi con bố số này để về đi sang. Đi mà lên này đôi giờ rồi trái. Bố lâu lại đôi chuyện mà đi lâu lại rồi không rồi. Nó bố. Nó có idle số này để về design. Đi mà lên tụi nó muốn làm gì thà rồi. Thì phải mà lấy character này rồi idle thì rồi dùng ra đấy. Ok. Idle rồi là design. Idle ở đâu cả? Đã ra bông mẹ idle bọn nó ở đâu? Bố idle lâu chuyện này rồi. Video trên này là bố. Nó? Cái hấp gì? At the Lego di doi, bole loaded doi, can end the line. And the lines are the Gomona Javela and the line type Taiwan your corridor ma and the lines are shime, okay. That's when line Davida one and the line at Devia, the go line Taro and the line loaded look for. Hobby now go a reverse loaded look for reverse. This salon is a young one. Reverse sura. This salon is a young. I know you know. Type of animal corridor animal reverse low like that. Salon a few young people. A few young people, but people is Myanmar. No. Get us to do all the middle reverse pin low type corridor reverse go pin show like that's it. Anh ấy ông salon á, anh ấy ông salon phim à bọn nó reverse low lại luôn xem đi anh ấy họ chịu phết rồi mà nó straight through sẽ David biết bao mà straight through rồi nó rồi cái corrector control điều này là straight through ok cái số rồi nha tên anh chị cả đập vào đầu tung to à cú à rồi tung to không đâu nó to anh em hiểu rồi đối với này không mà đi straight through chỉ có tông bài đấy. Cái đi mà ra rồi, chi đi con capital letter, đi con ra rồi small letter, capital letter, small letter, capital letter, small letter, capital letter, small letter rồi đó. Salon này ó, gì ra đấy. Cái nào all caps lâu như này, à con lo capital letter, đào mà small capital letter vậy phim ấy, small capital letter. Capital letter đó capital letter vậy, đào mà capital letter ó, ở đây ra bộ nó, anh em hiểu. Small cap, the show Johnny ma, don't you ram yare, no? Get us man, small caps logo to type time ma, character ma, small caps are, dinner chachia. Get a gay way, Dinia ma, shalom, Madrigu, option him our gia, super squeak, without his jamlet, Dinia ma. Baseline she up and down. The correct option or piano machine level. Piano you are one on no. Small cap. Loudy small caps low man. Small cap low man couldn't say percent or small cap low man. To more she say percent, to more not say percent low. Looking at okay, I small caps low that one. Getting near ma, no way. Lost by the man, some more logia on the mass, some more get. Get on. That must have percent load out of all.
cái cái về thì cònကျွန်တော်တို့ကတိုင်းမှာပြင်မယ် character ထဲမှာဒီ option ထဲမှာဒီ small caps ကိုဒီနေ့80လောက်ထားကြည့်အောင် okay ဒါဆိုရင်နည်းနည်းကြီးသွားတယ်ကဲပြင်နေတယ်ဗျာနော်ရယ်အဲ small cap character option 80ရော90လောက်ထားကြည့်မယ် okay okay ကဲဒါဆိုရင်တိတ်မသိတာတော့ small cap နဲ့ all cap နဲ့ဟာတိတ်မသိဘာလို့ဆိုတော့ပုံမှန်အပြင်ဆိုရင် 100% လေဒါဆိုရင်အခုက 90% ပဲကျွန်တော်ထည့်ထားတယ်နော်ကဲဒါဆိုရင်တော့တိတ်တော့မသိတာတော့ဘူးပေါ့နော်ကဲသူ့ကိုပြန်ပြီးတော့ small cap ကိုပြန်ပြီးတော့ percent ပြောင်းချင်တယ်ဆိုရင် character မှာ type ကနေပြီးတော့ character ဝင်ပါမယ် character မှာ option ထဲကိုဝင်တယ် option ထဲကိုဝင်ပြီးရင်ဒီနေရာမှာ90ရော 90% ကိုထားပေးလိုက်မယ်ရေးထည့်ပေးပါ okay နှိမ့်လိုက် okay ထည့်နှိမ့်လိုက်ဒါဆိုရင် 90% เนาะဒီကောင်ကကဲ all caps ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်ကအကုန်လုံးကိုစလုံးကြီးလောက်လိုက်တာကို all caps လောက်တယ်လို့ခေါ်ပါတယ်ကဲဒီကောင်လေးကိုကျွန်တော်တို့က all caps လောက်ရှင်တယ်ဆိုရင်တော့ဒီမှာလဲ all caps လောက်လို့ရတယ်ပေါ့နော်ဒီကနေမဟုတ်ဘဲနဲ့ပြန်ဖြုတ်ရှင်တယ်ပြန်ထည့်ရှင်တယ်ပြန်ထုတ်ရှင်တယ်ဆိုရင်လေဒီမှာ all caps ဆိုပြီးတော့ကျွန်တော်တို့option ထဲမှာရွေးပေးလို့ရတယ်နော်ဒီမှာ small cap ဒီက small cap လောက်ပဲသူပေးထားတယ်နော်ဒီဒီဆိုရင် enter ဆိုရင်all caps အဲ့တော့ပြန်ပြီးတော့ small cap ပြောင်းမယ်ဗျာ okay small cap ပြောင်းကျွန်တော်တို့က small cap မလို့ရင်ဘူးလေ all cap ပဲလို့ယူမှာလေ character ဝင်မယ် character အဲ့မှာ case ဆိုတဲ့နေရာမှာ C ကတော့ case ပေါ့နော် case မှာ small cap all cap ရှိတယ်ကဲဒီမှာall caps ယူမယ်ဗျာပြီးရင်ဒီကောင်ကို okay နဲ့လားကဲဒါဆိုအကောင်လုံးက all caps ဖြစ်သွားတယ်ပေါ့နော်စလုံးကြီးနဲ့ဖြစ်သွားတယ်ပို့ပြီးတော့သိတော့အောင်ဘိုးပါထည့်လိုက်အောင်မယ်ဘိုးပါထည့်လိုက်တယ် capital letter အကြီးလေးဖြစ်သွား H2O လဲ2ကိုကျွန်တော်တို့ကအသေးပြုပြင်ရင်လည်းအသေးလုံးရှင်တယ်ဒီဘက်မှာရှိပါတယ်လွေပါတယ်နော်ဒီက H2O ဒါ superscript နော် superscript H2O များသွားပြီဟာ subscript နဲ့သုံးတာများတယ်နော်ကဲဒီကောင်ကိုကျွန်တော်တို့ကsubscript ကအောက်မှာပဲရှိရမှာ control V ကဲဒီကောင်ကိုအပေါ်တက်မယ် control V ကဲဒီကောင်က TH ကြတော့ superscript ပြရမယ်အပေါ်ကိုရောက်အောင်မယ်နော်အပေါ်မှာတင်လိုက်မယ် H2O ဒီကောင်ကြတော့ subscript အောက်ကိုရှာလိုက်မယ် subscript အောက်ကိုရှာလိုက်နော်ကဲဒါဆိုရင် superscript နဲ့ subscript နဲ့ကိုပြောင်းပြန်ပြင်မယ်ဆိုရင် နော် cap ပြီးရင် right click ထောက် paste ပြီးရင် subscript ကကျွန်တော်အောက်ကိုရောက်အောင်မယ် cap ပြီးရင်ဒီနေရာမှာ right click ထောက် paste ရှာဒီကောင်လေး right click ထောက်cap ကဲသူကို tab key ခုံ control V ရှာကဲ H2 ကိုရတော့ကဲဒါဆိုရင် superscript ကြောင့်လည်းနားလေတော့ပြီ subscript အကြောင်းကိုလည်းနားလေတော့ပြီ character specification နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဒီကောင်ကတော့တော်တော်စုံမင်လို့ထင်ပါတယ်ဒီ character specifications ကိုအလေးစင်တာရွှေ့ရှင်နေဆိုရင်တော့ဒီနေရာမှာ character ထဲက center ဆိုပြီးတော့ရွေးပေးလိုက်ပါကြဒါဆိုရင်အလေး center ရောက်သွားပြီပေါ့နော်ကြဒါဆိုရင်အကုန်လုံး reverse ကိုလည်းနားလေမယ် normal ကိုလည်းနားလေမယ်နော် reverse ကဲ reverse လုပ်လိုက်မယ်ဒါ reverse လုပ်ထားမယ်ဆိုတော့လောလောဆယ်ပြောင်းနေမယ်နော်သူကစလုံးအနက်ရောင်ကနေပြီးတော့အဖြူရောင်ပြောင်းသွားမှာကို reverse လုပ်လို့ရှိရော့ပြ reverse လုပ်ထားလိုက်မယ်โอเคမရှိတော့ပုံမှန်အပြင်ဆိုစာရှိတယ်နော်အဲ့ဒါကိုနော်ဒီကောင်လေးကိုထည့်ပေးထားမယ်တစ်ခါလေးနော်ဒီကောင်လေးကို save လုပ်ရှင်နေဆိုရင်ဒီကောင်လေးနေလာ save လုပ်လိုက်ကဲဒါဆိုရင် character specifications ကိုနားလည်လိမ့်မယ်လို့ထင်ပါတယ်နော်အားလုံးပဲကျေးဇူးတင်ပါတယ်